Nyob zoo, nyob zoo rau kuv ib tsoom me phooj ywg sawv daws txhua txhua leej txhua tus nyob rau hauv YouTube no. Cov me phooj ywg uas pab txhawb txhawb kuv tus YouTube no thiab pab caum caum kuv na. Txawm tias kuv muab kuv cov paj huam los hais tsis zoo los thov nej pab caum thiab pab txhawb dej siab rau kuv thiab. Txawm tsis txawj hais rau nej mloog los thov zam lub txim ntau ntau rau nej sawv daws thiab os. Thov nej pab txhawb pab caum kuv ua ntu zus tom ntej, muaj lus ua tsaug ntau. Ntuj yuam lawv puas kho nej siab, muab paj tsiab peb caug noj tas, twb yuav npaj mus ua qoob loo, npaj rau xyoo tshiab lawm tom ntej. Nyob li nej puas kho nej siab, noj paj tsiab tag nrho lawm es, yuav npaj ev niam txiv lub kawm, yuav npaj txhawm lub neej tom ntej. Ntawm kuv ces yog ib leeg ntxhais, tsis muaj cai xaiv txoj kev kawm. Nej tau kawm nyob vib thab nyas lais, nej tau txais daim npais pab kaj lawm ces nyaj nej tsis nyuaj siab. Tau kav kiab nyob rau nroog loj, tau mus noj qab hnav zoo, es tsis thooj li nyob yaj sab. Khwv tiv tshav thiab khwv tiv nag, khwv ntuj kaj tawm lub ntuj tsaus, es nim txaus tu siab ua luaj. Nej cov muaj nyiaj tau mus kawm, es nim txawv peb cov ua teb, tau caij tsheb nyob tsev iav tsaus, tau noj tsau thiab tau hnav zoo, tau mus thoob thiauj naj thaj les, tau noj ntses nrog me kooj cw, ntses paj mws nyob rau dej loj, tau caij nkoj nyob tau ywj siab. Nej muaj nyiaj txog lub hnub yug, nej nim mus ua has pis npw, es ua phab kom txhob txawj laus, nej nim tau zoo lawm tiag tiag. Txoj kev cia siab nej tau raws cuag, khwv tsis cuag li kuv lawm os. Yog nej hnov kuv zaj lus no, thov nej nco tus neeg txom nyem ua liaj ua teb li kuv no, vim yus los lub neej txom nyem, tsis muaj nyiaj them nrog luag kom npe, thiaj tau los ev niam txiv lub kawm, yuav tau txhawm rau yus lub neej. Txawm tsis vam meej los tsis ua cas, yus ces tag txoj me hau kev lawm tom ntej lawm os phooj ywg.